Ano, de wet ma kirboni. Na onderling ook kirboni, dat pedes ma kirboni. Om mijn oorlog bij oorlog gaat afzien. Altijd toen sluit vrede aan wet man, dat we dreigen op het aan huis refu. En dat allemaal sababal samen lologju. Maar ik voel me sap takwa para da. Dat let we aan mijn sluit vrede, dat we kota man nekilet, dat we takunen sluit no vrede aan. Je begrijpt toch? Commander heeft me, dat me poti heet op allemaal. Want fysiek ama me goed aan amoro allemaal ba. Maar discipline no amai verwacht voor je nu. Maar discipline natuurlijk bij mijn horing. Je begrijpt? We naar vers 15 nu. Vers 15. Maar sa passa zo. Dat die even no arkina da stem voor massa jogado. Fusi en futu ala hem commanderi, nanga hem wet disi mi commanderi utide. Dus die arka stem gado. Na voor de commanderi nanga ama wet. Ano takiedere da mai takangai. Ama skrif wala sa pot gija voor nanga de profeet top. Yung go onderzoek nou sama one if you. Want dat is sama beta kan hij face to face in op want dat. Nou da, maar zo dat molly ben giwan buku face ref go pesole uit. Lees. Fusi en futu ala hem commanderi nanga hem wet disi mi commanderi utide. Dan ala dem fluku sa kom na you tapu en dem sa wini you. Dis na accorderi. Sa na fluku. Boom of ogri. A fluka ogri. Da wo lees you. Sana vloek samen bij potauw tapu. Kim neem je 9, 13 direct. Of naar Daniel. Daniel 9. 11. Daniel 9, 11. Begin naar 11. O sorry sana vloek samen et takabou. Sam sana uno. O go in de vloek. Want if uno leerde sanja, uno sa papori, do uno sa pungo setembaka. Te wan pepe leki. Ama sa iset a instalatie mus go sukuta ona ja kabel kote of ja pepe boro. Ja toch, buka losa probleem op. Maar you know, kan gewoon akkeran dat je toch mooi dat probleem op ja. Je gaat naar pepe. Je begrijpt toch? Lees. Abuku voor Daniel 9 vers 11. Ja, hier Israël be broko je wet. En dem be goe, zodat hij dem no abi fugiesi na je stem. Je ziet, hier Israël broko je wet. En de be draai goe voor de no ark je stem. Dat wat de no arka Bijbel. Broertje, zou je leren mi biki brada jana. Uno de chip Israël, de 12 stam of Israël. Ina Bijbel. Maar de mau karu sama ka, o karu sel jukan nge o karu se para mga koron ma, maar dat no de ina Bijbel. Glory no de inde ne dat mi brada. Glory no de ina ne blakama. De weet ak blakama na wo play sport de maar de mai tektika, de mai play basket here. De mai singere, de mai rapiere. So dat de ma bu fanudu. Maar tu trai ko bakana wet fugado de mostak de kado guru tapu de jayon. Je begrijp? Dus dat sabi. Dat we drai ko bakagado de kado guru tapu. Lees go door. Voor dat ede, dat fluku be kantina be tapu. Dat ede a fluku kan nou tapu omdat tu no arka wet fugado. Lees. Nanga da sweri, is de skrifina in the wet for Moses. Nanga sweri, die be make one sweri ne bro ko so mar. I me ka sweri dat bay ne bro ken. En nanga gado abla kama nanga igi me ko sweri. Dus die me ko sweri nanga gado ane bro ko. Peigo buri a sweri na peingo sete mbaka. Dat na de wet fugado ngrego baka. Lees. Dat die na die fugado because you be do sondu against him. Je ziet hoe sondu tegen gado. Nou lees wat of de vloek agi. Te je soort volk a vloek gat, dat soort volk a vloek gat. Kom naar de vloek. Vers 48. Vers 48. We dan, you said dini you feanti, is the master sa seni against you. Na ini angry term. Al hier is abay wat. You din de feanti view, sa gado srep senta konta view. Wat denk katori? Ik fa botospa. Na kan de 20 wet man om control alauja. Ano sa tak fa. En de goni dat de mem like kroiti going say. Juk baka fosa man ka suk baka. Tok 10 of 20 wet my control alauja ina botolek sati. Dat wat na gado srep do nang ayu. Want one wet ma bij voor een biggie boy kan na 3 wet ma terug gewoon. Je begrijpt? Na gado srep do asanjanga uno. Lazy. We're done. You said dini you feanti, is the master sa seni against you. Na ini angry term. Angry term? Alasan sa wan funyang. Pero by Alice. Na we producer Alice. Lazy. Na nga 3 water. Na ini so skin. Ala krosi sa we. Na u egi follow ke meken of tra follow. Je follow? Pangi srep. So may den ke mek pang. Wait man. Wait, may ka stop dat na Indonesia. Dus we tak pangi na usani. Ma ano we meken. Dus alasan sa wa fanu do de tramang en abe skrivi na vloek. Lees. En na makeri fu alasani. En asa poti wa Israel ko sani lotu yu neki. Anga makeri alasani. Te wan bero an leika foto. Una berpe. Erka berpe na wet ma berpe. IBG berpe na wet ma berpe.
Sanatan daarom na moslim berpe. Na of Hindu no? Hindu. Maar je kan moslim hoor. Dus na de maand op berpe. Pusa. Ano wa pusa. Je begrijpt? Alla sansa van hoe doen na de man. Scoro systeem serefi. Dan vanaf jade mauleri. I collect slaaf. Maar volgens dat de man eleri tak ibe de kounupchi. You na de prins fu grond tapu. De man eleri tak na wet fu gado ibro kome kasanjap sangai. Je begrijpt? De man eleri tak e ube tro anga vrouw fosi. De man eleri tak e uno benya agu, uno benya sara, uno benya grat fisi. De man eleri asanat, de man eleri tak satrana kina di gado. Maar de man eleri gewoon ta ibe collect slaaf, want is de man be ma kibri moro. De man be ma kibren. Want dat be erg zo dana tak ino ma kibra sandisi. Andes de man bo kibere ook toe. Want dat sang, de man kibra ma jadu toe, a kereste swa bebe, de man kibra ma juu, de man juu amandisi. Tak na ma dis na gado. Ole isengi dal. Let's go door snap. En as a poti wa isi rokosani lontu yu neki. En you fe antino, bobo to isi rokosana yu neki. Lugo ja. Anga suma de san japsa. Black. En de trafolok doen nga yu. Want de Arabier servi, be potu in slavernij. Te illusion, te tapa flyer yo sitak de Arabier be enslave force de wet makoteku. De man dat se Uruguay, China, India, ala de soort kondere dat. Je begrijpt? Dus a isi rokosani yu matino do nga yu, na yu fe anti wan. Ide de yuelu kwa de fe anti futa ke ama udra ya kondre yon. Ama uset a kondre we go stem. Tema no set next you. Want amana yu fe anti. Je begrijpt? Papa to chibe singi de pura isriketi na uneki. Oké, dat zei ding na de systeem no. Skoro, politiek, religie. Alla de zonde kerk na de ma systeem. Sport. A TV isriketi. De mai trema pouco van blaka maar pa mai sintak no stabo iki dis dati. Ja toch? Hij komt op SRS, hij komt op Radio 10. Dat wat ik amadat na ifeanti, want amang aforde te gaan je egi volk amai promoting. De safuna bad bitch dat de mai pot op TV no. Ja toch? Amai danga sosos gibena anga sai kodina clip dat de mai promote. A princess fugado tron huru ingro tapuno. De diris map chief gado tron straatventers no weer burputa gorong lolo jonko tap straat. Je verstaat toch? Dus de man broko helemaal. Shalom Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Lazy? En as a poti wa isi rokosani lontu yu neki, te leki abesa figi yu puru. Dus tama figi puru want akino sap moro sumana yu. Teki so wel beestje tayena keti fosito. Apoka yo tayen fosi of yo pote yo ankoi. Pote yo open of ote yo lusaket. Tako kwenti. Dato ataka kwenti feng na yu again samush nyano. Impusi amano be nyang brede. No yu le renta kim nyang brede. Ja toch? Amano be tak kopi crow. Il ma kopi crow. Dato ataka ile ma pure ketija. Ane male rita ke you know nigga. You know a Creole. You know a Christian. You know a EBK. Ala de sandat na di de ma foste ma lusa keti de ma woro kona itapupa. De ma plan 100 jaar fesi. Ak de wolus ding de no po fetanga o moro ma do fetanga de sere. Want di vrede sluitanga de wet man. Ubi ge fetanga o sere va tap seito. Ano de wet ma kirboni. Na onderling o kirboni da pedes ma kirboni. O me oorlog be oorlog gaat tap sei. Altijd to sluit vrede aan wet man. Da we drai go fetanga o sere fi. Ano tama sa babal sa mam lologyu. Ai fu me sap ta ko parada. Da let we maar sluit vrede da pede we kota man ekilet da peta kunes sluit no vrede. Je begrijpt toch? Want u sap tak amana sneki, amana tibir fa Bible. Maar te uno sabi, we tak ina ma jou je puyon. Dat is alle mai do de rapper mai pa ome miljoen toch? Da mai rap fai kire igi bra, da mai wera sa dis neneki. Ja toch? Dat wat ik aan mij zei nog gado toch? Want de mama zei zien van kire bra, fuck a bitch, fuck a dit push drugs. Nee, no kan. Ama if mij weer aan maat neneki, dat wat ik aan mij zei aan haar echte gado zou doen. Je begrijpt? Dus dat is er die de pure na uneki. De man meki gwentik ba. De man tem you helemaal. Van de man wani, en de man lucino. Dat jij nog gevaar gaan maar moro toch? Want pakira even zo pakira bus. Ine au lombeti toch? Maar die ik kan maar gewoon, maar je de prelektie da goeda. Die pura maar uit de natuur helemaal. De man pura uit de kono natuur voor uno. Op het toilet dat ewa gewoon slaaf no. Je begrijpt? Dus, a Bijbel het about uno mi brada.
want de chief abuko. En we sorry dat massa no wet maar kogia dat voor sigwes man. Ogie want dat is altijd voor een geboren de man gwa maja. Ama is ama echt een Caesar Borgia. Ama we de boy voor post de 6e. Dus daar man de post bericht dat mo me ka boy met tro akonu a Christus. Want dat dat de ude slavernij 1491 de man bijang na Europa. Stede Spaanse inquisitie na Portugese inquisitie na uno bedre Europa. De ma oorlog houden, de ma winu, puro het ala de kasteel bij de Rolex slaaf. En als hij veel internationaal nieuws, Putin, de op een chimbokstrade, de zo roet Christus naar een blakama. Maar dat hier Europa we bouwen kerk. Na blakka Jezus tapa muur. Maar die de ma voor u, en ma se Rolex slaaf lek, uno nooit nog op Europa. En Europa schreef naar een blakka voor wanneer dat. Bring it out! Europa we kan schreef Afrika. De Afrikaans schreef, je nou weet man ding, skip you Afrikaners. Ik go Google wat is Afrikaans. Na taal sa de Nederlander betaki moksi na desmaf na Biblia na Zuid Afrika. Dus je nog ataki aan Zuid-Afrikanen. Oké, if je look USC, Israël adesanya. Ama fektra de ya weet ma winama. A weet ma te hier ma tak engo tron eerste Afrikaan so win USC. Ala de ma wora. Ma leti, ama no Afrikaan, you are no Afrikaan, you know Israelite. That's right. Je begrijpt? A weet ma dat na Afrikaan. Want ama sa pe a won Afrikaan motto. Skip you Afrikaners. Je begrijpt? Ala ma wora kon natuurlijk sabu historie. Lees snel kom zo de bara sumana echte Christus van beide. Openbaring 1 vers 1. Dat sorry kring voor Jezus Christus. Dus ik ga begi hem voor sorry hem die nari dem sani die simu pasa is. Sorry kring van man. Want nou in de laatste die. De ook zo des maar dat Christus gershu ama gersama jama gersa. Ja no asma no Jezus. Dat vale ma anga man kruis. Van jou anga man na kruis if no shama. Ja Jezus na alla kleur. Nee, wie asma dat het is op alla kleur. Je begrijpt? Bring it out! Dus de fullness dat de mij pot die uno. Maar de ubed die naam is alla de jari. No man no ba probleem. No man no ba probleem. Maar no do kostak ano true. Ja ane met uit soort kleur hadden. Fane met uit. If you groko so drop pa. Dat in mij te ita boy. Je actie man om hey yo als je papa yo fa machi de ruit. In man te ita a kleur vi pane met uit. You want shama toch. You want she if je gersa man. You want she sa. Je fem de toch. Dus if you have a koonu, then you shama in a safama shidori. Fire for wax zo'n koonu. En een krop. Je begrijpt? Lees je. Word direct naar punt. Vers 13. En dan midri voor de CV kan ratiki, was suma bedeleki suma piking. Dus midri voor de CV kan ratiki. Sorry. Lukus op CV kan ratiki. Dit is je afhanger. Jouw categorie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dus dat hoe lees je? Dan scheel er aan mijn poti. Lees. En dan mindri voor de sebi kandratiki, want suma bedeleki suma piking. Suma piking dat na Christus, Jezus, lees. Dus je beweri wat crossi deleki hem voetu. Dan we go to crossi lo to hem borsu. Ver 14. Hem hede, dan hem wiri, we weti leki katun. Ama hede, dan hem wiri, we taki ama barba wiri. Hede wiri, we weti lek. Dan en weti leki sneeuw. Oké, dat zei denk aan mij bedoelen. Weti lek katun, weti lek sneeuw. Zei denk aan mij bedoelen. Je know dat ook hier. Een katoen, ja blakke katoen. Want als kapu wall schrijft naar katoen. Ja blakke wan, ja wit wan. Ja toch? Die kan daar een korre die ook doen. Maar als sneeuw, dan weet die sneeuw sabi. Ja toch? Dat een katoen naar structuur van wiri aan mij bedoel. Zo'n volk op wiri le katoen. Hij bedoel je kon je ook als snap je. Zo maar aan zien. Jezus. Kijk dat. Dus, nadat we lezen de man ook, dan we lezen direct, begin top na top baka. Vers 13. En dan midri voor de sebi kan ratiki wa suma bede leki suma piking. Dus we weri wa crossi de leki hem voetu. Dan we go to crossi lo to hem borsu. Suma piking a Christus, mensen zo toch? Dus we kijken en zo lezen, midri sebi kan ratiki wel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nooit de man op het amadis met kan ratiki. Dan we streepje alvast gamadis, lezen. Hem hede, dan hem wiri, we weti leki katoen. En weti leki sneeuw. Sama wiri aan je barba, we weti leki katoen en sneeuw. We leggen maar uit dat, one wiri dat op grond op z'n leki katoen. Z'n z'n katoen, wall. Laki ede zo. Ik ga barbershop, dan loop aan mijn CB. Dan blak aan mijn wiri, dan leki katoen. Ik ga kiezen met een bal. Dan katoen. Je begrijpt? Dus Christus op wiri leki wall. Daarom moet tekenen zo. En dan weet je lekker
En weet je lekker sneeuw. Dus aan mij cruise wiri. En dan weet je lekker sneeuw. Dan teken een potje. Ja, nooit de man op potje. Nooit. Lees je. En hem ai be de lekker wat van je vlam. Maar ai be ready. De we drinken wijn, waar je ready. Christus zei drinken wijn, maar je mag drinken. Met mate mag je drinken. Je begrijpt? Een man is altijd dat bruin ei, blauw ei en een groen ei. Maar uno teken aan is een ready ei. Maar dat zou je lezen, dat we met een schets. Je begrijpt? Lees goed door. En hem voetu be de lekker fini kopro. Dus je bent brong naar in wat onfu. No. Tem luku, tem maar zo rampata. Tem luku je voet, you. De kleur voor je voet, maar kleur voor je hersking of je visa contra kleur. Dat is hem. Ja toch? Dat is hem. Je ziet nog, maar weet je dat je voet dat daarna van je karakter dat die pigment verschuiven kan, maar zelden na 1 op de 1 miljoen man in Abaski dat. Ja toch? Dat wordt dat je deze maar voet na kleur van mijn hersking chic was. Dat soort kleur vind ik op brons. Soort kleur uit. Bruin, dat was dat. Bruin. Big man, dat wil je de jongeren voeden. Nou, amasi, je komt voor in de Bijbel. Maar je leert ook naar Jezus. Dus hoe je leest in de Bijbel nu, hoe zorg je maar van Jezus ziet eruit. De punt zou lezen ik, dan zorg je maar zo te wiri aan mijn abi. De Bijbel tak zijn van mijn wiri. En hem herinneren hebben we wiri, we weten lekker katoen en we weten lekker sneeuw. Dus nou actie hebben dan zomaar bij wiri, dat lekker katoen. Nou, uno. Dat was dat Jezus hebben wiri lekker katoen, nou tekenen potja. En dat kan we weten lekker sneeuw, nou tekenen pot ook toe. Dan we zorgen dat dat kan hebben over in tanga sa grond tapuleru. Ja toch? Dat was dat grond tapulegi toch? Je begrijpt? Dus dat we zorgen dat dat alleen sa grond tapulegi uno lek blakaman, om connecte brokono. Want zolang je no sabale, je no masa franchise refi ko moro fala. Je depende, on a dit ma do sanja ande smafu. E de man kenki alasani, is je score systeem de man kenki na de man leru alasani. Die de man pour de kenki do yere kenki koti enyuli. Dat je dat de man make ook balek van de man bewani. Je no sap moro suma na you. Je begrijpt? Dus dat we leren de banana nu. Want dat in de laatste day, de chief hebben wiki bakan, ku prika true gospel bakan. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models. Nation is unity. Nation is you. And